Sokno ha tongo nyakhli tongnai kwplaisa mega kaito nungma jora bela bela hambai tini ang pura thangai tongkha bosong chapter 1 ni 28 no ang tini porinai kokboro sijak tongo Daud nokthar tangna phwrwngmani hambagra Daud Israel ni bebak twifangrokno bosong ni twifangrokno hambagrokno monai tang okra rokno 1000 ni tei sarani sengkrak bokhorok hambagrani nukhungni manui khwnui mwrwknai rokno musuk rok tei bini bwsarok tei noyungni twiphang rok phan gwnang borok tei sengkrak rokno Jerusalem thungkha hekhe hambagra Daud bachaoui borokno hai hinui saka ani takur rok tei ani borok ani kokno khwnadi ang subrayung ni swmai bokhorokni bagui no khungsa tei chini kaitor ni yakung berajak tangnani muchungo ang nok tangnani bagui tiyar khlaibai kha phiya kaitor ano saka nwng ani mungui nok tangui mangla tamni hwnba nwng wngkha khoroksa sengkrak tei kwbangma thai kochok rwkha haifano subrayung Israel ni kaitor Israel o molbrum brum hambagra chana bagui ang bai ani bosong chongkha bo twiphangni bagui jodi ani bosong no chongkha aphai ni bwsarok ni bisingo bebak Israel sakao hambagra charwna bagui bo ano hamjakha subrayung ano bwsa kwbangma rwkha borokni bisingo subrayung Israel ni sakao hambagra chanani bagui ani sajla Solomon no chongkha subrayung ano hai hinui saka nini sajla Solomon je ani nok tangnai ani sajla wngnani ang bono chongkha tei ang bini bupha wngnai bo tabuk khlai tongmani haikhe ani raidang rok tei dagima rokno kaham khe twiwi tonkhe ang bini ha no molbrum brum songjagui tongnai haikhe tabuk bebak Israel rokni bwskango subrayung ni kuthum laima o chini kaitor khwnarwi ang norokno hai hinui tholo subrayung nini kaitor dagima rokno kaham khe twidi haikhe nwng ha kaham no manano Solomon no bo hai hinui saka nwng Solomon ani sajla nini nwphani kaitor no sinidi bebak bini bwkharwi tei muchungmani bai khe bono mondi bo bebak chini uansukma rok tei chongma rokno saui mano nwng ano rutukhe nwng bai nukjaknai phiya nwng bono yakar khe nono molbrum brum bagui khibiwi rohornai tabuk nini bwkhao chongdi bini nokthar tongmani bagui subrayung ni nogo chongkha phan tisaui samung tangdi hekhe Daud bini bwsla Solomon no nok tangnani bagui bini chongma rokno rwkha manui khwnui tonjaknai norokno rang tonjaknai norok aboni sakani khotol rok bisingni norok khairokma achuk-thayung rok tei subrayung ni nok tangna bagui tei abono kitingui nok tei kaitor ni nok rokni rang tonjaknai norok kaitor no yafarjakma rok tonnani norok bini bwkhao tongmano rwkha ajai rok Levi rok bahai khe borokni samung matang bainai tei subrayung ni nok bising bahai khe samung khlainai tei noktharni manui khwnui rok no bahai khe ma naithai bebak no rwkha manui khwnui rok swnamfru bwswk rangchak ruphai rwthai aborok no saui rwkha rangchakni chatiphangni bagui rangchak bwswk nang abo saui rwkha ruphai ni chatiphangni bagui bwswk ruphai nang abono saui rwkha kaitor no yafarmani songpangni bagui rangchak tei ruphai ni songpangni bagui ruphai yafarma rok dangai rok khuri rok swnanai bagui bwswk rangchak kwthwng nangnai rangchakni tei ruphai ni dangai swnamnani bwswk rangchak bai ruphai nangno borok saui rwkha satrai sokjakmani haya
tangna bagui bwswk rangchak kwthang nangno tei subrayung swmai bokhokno bwkrang bai kholobwi tonnai bwkrang gwnang cherubni bagui rangchakni malkhung swnamnani bagui bwswk nang sawi rwkha. Daud hai ni sakha aborokno bo bebak subrayungni yaktwi khe swrai swrai khlaiwi swiwi chongjak tongmani hai khe samung tangna bagui sawi rwkha. Hekhe Daud bini sajla Solomon no hai hinui sakha phan kwrak khe kiriya khe abono tangdi abo ta kiridi bwkha bo tabaidi tamni hwnba subrayung kaitor ani kaitor ni logi o tongo. Subrayungni nokni bagui samung waisukya sak bo nono khibiya glak yabo yakar glak. O chairok tei levi rok nok tharni samungo tongna bagui samung rwjak baikha samung tangna kwrwngrokno no chubachu muchungbai o tei bebak twyfang rok luburok bini kokma khana bai nai. Yamakwtar pore bini kaitor jotto ni hamya khaitung amen.